todos. Hallo euch allen. No lo necesitan leer. Espero que estén bien en esta mañana. Ich hoffe, euch geht's gut. Bienvenido a cada uno de ustedes. Euch allen ganz herzlich willkommen. Y saludamos también a aquellos que nos están mirando por internet. Und natürlich begrüßen wir auch die, die uns im Internet zuschauen. Así que vamos a ir directamente con la palabra. So lasst uns doch direkt mit dem Wort anfangen. Sí, Padre amado, te damos la gracia una vez más en esta mañana. Geliebter Vater, wir danken dir einmal mehr an diesem Morgen. Recibe toda honra y recibe toda gloria. Empfang allen Ruhm und alle Ehre. Gracias, Señor, porque tú eres el único Dios verdadero. Und danke, dass du der einzige, wahrhaftige Gott bist. Señor, y aquí estamos porque queremos exaltar tu nombre. Und wir sind hier, weil wir deinen Namen erheben möchten. Señor, y ahora queremos escuchar tu palabra. Und wir wollen dein Wort hören. Por eso te pedimos, Espíritu Santo, toma todo el control de este lugar. Und deswegen übergeben wir dir die Kontrolle, Heiliger Geist. Y todo aquello que quiera molestarnos, distraernos, lo reprendemos en el nombre de Jesucristo. Und alles, was uns ablenkt, das werfen wir in deinen Namen, Jesus, hinaus. Señor, que tu palabra sea alimento para nuestra alma Dass dein Wort Nahrung für unsere Seele sei y que podamos ponerlo en práctica. und dass wir es umsetzen können. Gracias te damos en el maravilloso nombre de Dios Jesucristo. Wir danken dir in deinem Namen deines Sohnes Jesus Christus. Amén. Bien, después de que ha pasado la Pascua, Nachdem Passa vorbei ist, seguimos con el tema que había comenzado hace tiempo machen wir mit dem Thema weiter, was ich vor längerem angefangen habe. y es ver un poco las características de la iglesia del último tiempo, Und zwar uns die Eigenschaften der Gemeinden der Endzeit anzuschauen. ¿no? Y ya vimos al principio la iglesia de Efeso, Wir haben uns die Gemeinde Epheser angeschaut. una iglesia que tenía obras, pero que Dios, el Señor le reprocha, Also eine Gemeinde, die viele Werke hat, aber trotzdem Gott sie ermahnt, porque había perdido su primer amor. weil sie ihre erste Liebe verloren hatten. Después vemos la iglesia de Esmirna, Und dann haben wir uns die Gemeinde Smyrna angeschaut. una iglesia que Dios no le reprocha nada, Eine Gemeinde, wo Gott nichts ermahnt. una iglesia que estaba sufriendo, Eine Gemeinde, die doch sehr litt. pero que el Señor le dice que no tenga miedo, que aún sufrirá más. Aber Gott ihnen sagt, hab keine Angst, du wirst noch mehr leiden. Pero le dice que sea fiel hasta la muerte. Und motiviert sie trotzdem treu zu bleiben bis zum Tod. Después vimos la iglesia de Pérgamo, Und dann haben wir uns die Gemeinde in Pergamo angeschaut. una iglesia que Dios le reprocha que toleraba la doctrina de Balaam. Und eine Gemeinde, die Gott ermahnt hat wegen der Lehre des Biliams. Y hoy vamos a ver la iglesia de Tiatira. Und heute schauen wir uns die Gemeinde in Thyatira an. Y está en Apocalipsis 2, Und zwar in Offenbarung 2, a partir del versículo 18. ab den Vers 18. Yo lo voy a leer solo en español Ich lese es einmal nur auf Spanisch vor, porque para los hermanos alemanes que no tengan Biblia pueden leerlo en la pantalla. denn für die deutschsprachigen Geschwister könnt ihr das an der Leinwand ablesen. Así ahorramos un poco de tiempo. So sparen wir uns ein bisschen Zeit. Escribe al ángel de la iglesia de Tiatira. Esto dice el Hijo de Dios, el que tiene ojos que resplandecen como llamas de fuego y pies que parecen bronce al rojo vivo. Conozco tus obras, tu amor y tu fe, tu servicio y tu perseverancia, y sé que tus últimas obras son más abundantes que las primeras. Sin embargo, tengo en tu contra que tolera a Jezabel, esa mujer que dice ser profetisa. Con su enseñanza engaña a mis siervos, por los induce a cometer inmoralidades sexuales y a comer alimentos sacrificados a los ídolos. Le he dado tiempo para que se arrepienta de su moralidad, pero no quiere hacerlo. Por eso la voy a postrar en un lecho de dolor y a los que cometen adulterio con ella lo haré sufrir terriblemente, a menos que se arrepientan de lo que aprendieron de ella. A los hijos de esta mujer los heriré de muerte, así sabrán todas las iglesias que yo soy el que escudriña la mente y el corazón, y a cada uno de vosotros os trataré de acuerdo con vuestras obras. Ahora, al resto de los que están en Tiatira, es decir, a vosotros, que no seguís esa enseñanza, ni habéis aprendido los mal llamados profundos secretos de Satanás, os digo que ya no os impondré ninguna otra carga. Eso sí, retened con firmeza lo que ya tenéis hasta que yo venga. Al que salga vencedor y cumpla mi voluntad, hasta el fin le daré autoridad sobre las naciones, así como yo la he recibido de mi Padre.
y él la gobernará con puño de hierro. Las hará pedazos como vasija de barro. También le daré la estrella de la mañana. El que tenga oídos, que oiga lo que el Espíritu dice a estas iglesias. Hasta aquí la palabra del Señor. Bis hierhin das Wort Gottes. Y aquí vemos que el Señor le habla a esta iglesia. Also Gott spricht hier zu dieser Gemeinde. Y Tiatira era una ciudad que se destacó como un gran centro comercial. Und Thyatira war eine Stadt mit einem großen finanziellen Zentrum. Tenía gran industria en todo lo que tenía que ver con tejidos, con lana, con lino, con ropa. Es gab sehr viel Industrie, die mit Kleidung etc. zu tun hatte. Y tenía una excelente artesanía de bronce. Und hatte auch eine sehr große Bronzezuvorkommen. O sea, era una ciudad donde había muchos artesanos y mercadores. Also es ist eine Stadt mit sehr vielen Handwerkern. Ahora, en esta ciudad había también muchos sindicatos comerciales. Und es gab auch weitere Industrien in dieser Stadt, De Gewerkschaft, Gewerkschaften. ¿no? Era algo curioso porque en otras ciudades el Imperio Romano no lo permitía, Weil eigentlich, also es ist sehr merkwürdig, weil das römische Imperium es nicht erlaubt hatte. pero cada tipo de artesanía tenía su sindicato, Aber jede Werkstatt hatte ihre Gewerkschaft gehabt. ¿no? Y estos sindicatos hacían al mínimo una vez al mes una fiesta Und diese Gewerkschaften haben mindestens einmal im Monat ein Fest veranstaltet, para celebrar lo bien que le iba los negocios. um zu feiern, wie gut es doch deren Geschäfte ging. Ahora, en esta fiesta que la celebraban en el templo, eran fiestas consideradas religiosas. Und in diesen Feiern, dass sie halt im Tempel abgehalten haben, Entonces se repartía la carne que le ofrecían a los dioses. wurde das Fleisch verteilt, was man den Göttern geopfert hat. Después ellos la comían Dann haben sie dieses Fleisch gegessen y por lo general terminaba en una orgía, und dann endete das Ganze in einer Orgie. ¿no? Entonces era una ciudad que estaba muy mezclada. Also es war eine Stadt, die sehr gemischt war. Tenían varios dioses, Und sie hatten viele Götter. adoraban a Apolo como dios principal. Als ersten Gott haben sie Apollo angebetet. El emperador era también venerado. Und auch der Imperator war was? Venerado. Also wurde angebetet. Ya. Y a César se le llamaba hijo de Dios. Und auch den Cäsar hat man Sohn Gottes genannt. También tenían y adoraban a la diosa Artemisa, Und auch die Göttin Artemisa wurde angebetet. ¿no? Entonces podríamos decir que en esta ciudad había una cultura muy mezclada religiosa, Also eine Stadt mit sehr gemischten religiösen Verhältnissen, pero que practicaba mucho el ocultismo y el satanismo. die aber auch sehr viel den Satanismus ausgeübt haben. Y ahí estaba la iglesia. Und da war dann also diese Gemeinde. Una iglesia que no tenía mucha influencia Eine Gemeinde, die nicht viel Einfluss hatte, porque la opresión era muy fuerte. weil der Druck von außen war sehr stark. Ahora, dentro de este contexto, Und zusammen in diesem Kontext el Señor le habla a esta iglesia. spricht Gott nun also zu dieser Gemeinde. Y como en todas las otras iglesias, vemos que el Señor se presenta de una manera específica. Und wie in anderen Gemeinden präsentiert sich hier Gott auf eine ganz bestimmte Art und Weise. En el versículo 18 hemos leído que el Hijo de Dios, que tiene ojos como llama de fuego y pies semejante a bronce pulido. Im Vers 18 können wir es ja lesen, Augen hat wie eine Feuerflamme und dessen Füßen schimmerndem Erz gleichen. Ahora, en aquella cultura, en aquel tiempo, se creía Und in dieser Zeit hat man geglaubt, que para tener una buena visión y ver bien, um eine gute Vision zu haben, um gut sehen zu können, no solamente se necesitaba la luz exterior que te iluminara los objetos o las personas, brauchte man nicht nur halt das Licht, was alles erhält, sino que se necesitaba tener una luz interior que te ayudara a ver, sondern man braucht ein inneres Licht, das dir helfen sollte zu sehen. ¿no? Eso era un pensamiento en aquel tiempo. Das war ein Gedanke zu dieser Zeit. Por eso los habitantes de esta iglesia podían entender la frase, el que tiene los ojos como llamas de fuego. Und deswegen haben die Leute das auch verstanden, was Gott damit sagen wollte. Augen hat wie eine Feuerflamme. ¿No? Estaban diciendo y entendía Also sie hatten verstanden, que los ojos de Cristo con su luz divina dass die Augen Gott, also die Augen Christus mit seinem himmlischen Licht
penetraban el interior de las almas y de los corazones hineingehen in das Innere, in die Herzen der Menschen, sin que se le escapase nada de lo que estaba en el corazón. ohne dass irgendwas verpassen würde, was dort im Herzen vor sich geht. Ese es el Señor, Das ist der Herr, el gran consuelo, also der große Tröster. de que a Él nada se le puede ocultar, Und ihm kann man halt nichts verstecken. ¿no? Y esos pies semejantes al bronce bruñido, Und diese Füße schimmerndem Erz gleich, vemos también por el Antiguo Testamento sehen wir auch wie im Alten Testament, que son pies que indica que tienen capacidad para pisotear a los enemigos. dass es halt Füße sind, die die Fähigkeit haben, auf deren Feinde zu zertreten. Entonces vemos que aquí el Señor se presenta Also der Herr stellt sich hier vor, como aquel que todo lo ve, der alles sieht, que nada se le puede ocultar dass man ihm nichts verbergen kann y que todo lo puede porque está por encima de todo. und dass alles kann, weil über alle anderen steht. ¿No? Así se presenta el Señor. So stellt sich der Herr uns vor. Ahora sigue alabando a esta Und iglesia, dann fängt er an und lobt diese Gemeinde. versículo 19. In Vers 19. Yo conozco tus obras, tu amor, tu fe, tu servicio, tu perseverancia y que tus obras prosperas son superiores a las primeras. Ich kenne deine Werke und deine Liebe und deinen Dienst und deinen Glauben und dein standhaftes Ausharren. Ich weiß, dass deine letzten Werke mehr sind als die ersten. Vemos que la alaba porque tiene obras, Ja, also Gott lobt sie, weil sie Werke haben. pero estaban basadas en el amor. Aber En el amor. Estaban basadas en und sie el waren amor. basiert in der Liebe. La palabra amor aquí es la palabra ágape, Und das Wort Liebe hier ist das Wort Agape que habla del amor de Dios. und spricht von der Liebe Gottes. Entonces era una iglesia que expresaba en obra la naturaleza de Dios porque lo hacía en amor, Also eine Gemeinde, die Werke tat aus Liebe zu Gott. en contrario a la iglesia de Efeso que se le reprochó precisamente que había perdido su primer amor. Im Gegenteil zu der Gemeinde in Epheser, weil sie Werke ohne Liebe hatte. Una iglesia que tenía fe, Eine Gemeinde, die Glauben hatte. pero no una fe de creer en Dios, Aber nicht nur ein Glauben, also an Gott sino aquí glauben, la palabra se traduce más por fidelidad. sondern dieses Wort wird hier mehr in Treue übersetzt. Era una persona porque como conocía al Señor, Also sie kannten den Herrn independiente de toda la situación que pudieran vivir, und unabhängig von allen Umständen, in der sie leben könnten, se mantenían fiel. sind sie standhaft Una geblieben. iglesia que servía, Sie war treu, que hacía las cosas que el Señor le agradaba. hat gedient und hat die Dinge getan, die Gott wohlgefallen hat. Era el amor y la acción. Und zwar war es die Liebe, die dazu führte. La iglesia de Efesios también vimos que era una iglesia que también tenía muchas buenas Die muchas obras, Gemeinde in Epheser hatte ja auch viele Werke gehabt. pero su base no era el amor. Aber die basierte nicht auf die Liebe. Ahora, alguien escribió los siguientes versos: Einer hat folgende Verse geschrieben. hacer mucho sin amor Viel zu machen ohne Liebe no es servicio, sino vanagloria. ist kein Dienst, sondern Unnutz. Hacer lo que nos gusta, Das zu tun, was uns gefällt, no lo que necesita el prójimo, nicht das, was der Nächste no braucht, es servicio, sino vanidad. ist nicht Dienst, sondern nur Unnütz. Está dispuesto a dar un banquete, pero no un vaso de agua fresca, no es servicio, sino soberbia. Bereit zu sein, ein Buffet aufzustellen, aber kein Glas Wasser anzubieten, ist kein Dienst, sondern Unnutz. ¿No? Entonces vemos que era una iglesia que sabía lo que tenía que hacer. Also es ist eine Gemeinde, die wusste, was sie zu tun hat. Y habla también que una iglesia con paciencia, Und es spricht auch, dass es eine Gemeinde mit Geduld ist, una iglesia que se mantenía fiel con paciencia, die treu war und standhaft ausgeharren hat. perseverando y sabiendo que el Señor cumpliría su parte. In Geduld zu wissen, dass Gott sein Teil erfüllen wird. ¿No? Y todo esto culmina diciendo, y las últimas obras son mejores que las Und primeras. dann endet er und sagt, die letzten Werke sind mehr als die ersten. Porque era una iglesia que iba creciendo, Ja, es war eine Gemeinde, die wuchs. no solamente en cantidad, Und nicht nur in der Menge, sino en calidad. sondern auch in der Qualität. Que lo que empezó haciendo, Das, was sie angefangen hat zu lo fue tun, mejorando. das hat sie verbessert. Por eso que las últimas obras serían mucho mejor que las primeras. Und deswegen sind die letzteren Werke ja viel besser als die ersten. Y eso sería lo normal en cada cristiano. Und das sollte auch das Normale in jedem Christen Cuando sein. empezamos nuestro caminar, Denn wenn wir unseren Gehen anfangen, estamos aprendiendo. dann lernen wir doch Pero tiene que dabei. llegar el momento en que ya hemos aprendido suficiente Aber ja, wir müssen dazu lernen.
para no hacer los mismos fallos que hacíamos cuando comenzamos damit wir nicht die gleichen Fehler machen wie am y Anfang. que nuestras obras vayan mejorando, Und dass unsere Werke sich se verbessern. vaya perfeccionando, Dass diese sich que perfektionieren. nuestro amor vaya creciendo, Und dass unsere Liebe doch immer größer lo wird. mismo que nuestra paciencia, nuestra fidelidad. Genauso wie unsere Geduld und unsere Treue. Esta era una iglesia que tenía un grupo de personas Das war eine Gemeinde, die eine Gruppe von Leuten que habían hatte, entendido y se mantenía y iban progresando en das todos los aspectos. verstanden hatte und sich so in allen Aspekten weiterentwickelt hat. Ahora, pero ahí no se queda todo. Aber hier bleibt es leider nicht stehen. No solamente hay una alabanza, Nicht nur in einem Lob, sino hay también una condenación. sondern es gibt hier auch eine Ermahnung Palabras fuertes und sogar harte Worte, que leemos a partir del versículo 20, was wir ab Vers 20 lesen können. donde dice: Sin embargo, tengo contra ti que toleras a la mujer Jezabel, que dices es profetiza, enseña y seduce a mi siervo a cometer inmoralidad sexual y comer los sacrificados de los ídolos. Aber ich habe ein weniges gegen dich, dass du es zulässt, dass die Frau Isabel, die sich zu einer Prophetin nennt, meine Knechte lehrt und verführt, Unzucht zu treiben und Götzenopfer zu essen. El Señor censura y avisa Also der Herr sagt hier, porque en esta iglesia había también mucha tolerancia weil es in dieser Gemeinde nun mal auch sehr viel Toleranz gab, a una persona que se había autodeclarado profetiza, zu einer Person, die sich selbst Prophetin nannte. que engañaba Sie betrogen hat, a los creyentes y los llevaba a pecar. und zwar die Christen selbst, und sie zu Sünden verführte. Ahora, la palabra Tiatira, el nombre de esta ciudad, Dieses Wort selbst, Thyatira, curiosamente significa también mujer dominante. bedeutet auch dominante Frau. Y aquí el Señor menciona a esta Jezabel Und hier benennt der Herr sie ja Isabel y la condena. und ja, verdammt Y sie el auch. problema no es aquí quién está dando la enseñanza, si es mujer o es hombre, Das Ding ist hier nicht, wer die Lehre gibt, ob Frau oder Mann, sino la enseñanza en sí. sondern es geht um die Lehre selbst. Porque dice que estaba enseñando a cometer adulterio, inmoralidad sexual y a comer los sacrificados a los ídolos, cosas que Dios había prohibido. Denn es steht ja hier, dass sie verführte, Unzucht zu treiben und Götzenopfer zu O essen. sea, era alguien que decía tener palabra de Dios. Eine, die gesagt hat, ich habe Worte Gottes. Un profeta, profetiza son personas que reciben palabra de Dios. Also Propheten generell empfangen wirklich Wörter von Gott. Y estaba dando enseñanzas completamente ajenas o equivocadas que van en contra de la palabra de Dios. Doch das, was sie lernte, widersprach dem Wort Gottes. Ahora, los profetas eran considerados, tanto en el Antiguo Testamento como en el Nuevo Testamento, Also die Propheten selbst im Alten wie im Neuen Testament como una columna para la edificación del reino. galten als Säulen für den Aufbau des Reich Gottes. No, junto con los apóstoles, los evangelistas, los pastores Zusammen mit den Aposteln, den Evangelisten, den Pastoren y los maestros. und den Lehrern. Vemos que es un ministerio que está establecido en el Nuevo Testamento. Ja, dieser Dienst Prophet ist ein Dienst im Neuen Testament. ¿No? Y vemos también que había mujeres profetizas en el Antiguo Testamento Und auch im Alten Testament gab es ja auch Frauen, die prophezeit y en el haben. Nuevo Testamento vemos también muchas mujeres profetizas. Und auch im Neuen Testament können wir es sehen. En Lucas leemos a Ana, la profetisa que estaba en el templo, una mujer ya anciana. In Lukas lesen wir zum Beispiel von Anna, eine Prophetin im Tempel. En Hechos leemos que Felipe tenía 4 hijas que profetizaban. Und Apostelgeschichte lesen wir es auch. ¿No? O sea, el problema no era que era una mujer o era un hombre, el problema era la enseñanza. Also es geht hier nicht darum, dass sie eine Frau war, sondern generell ist das Problem die Lehre selbst. Porque los profetas en general presentaban un mensaje, una palabra de Dios. Weil die Propheten haben ja ein Wort Gottes weitergegeben. Y esa palabra, como toda la palabra que viene de Dios, Und dieses Wort, so wie alle Wörter, die von Gott kommen, era para enseñar, para redarguir, waren zum Lehren, waren zum eh, Ermahnen, para corregir, zum Korrigieren ¿no? Y para instruir en justicia. Eso lo leemos en 2 Timoteo 3:16. und um Weisung zu geben. ¿No? Entonces, la palabra de Dios siempre es para algo bueno, Also das Wort Gottes ist immer für etwas gut, no para hacernos pecar. nicht um uns zur Sünde zu Y eso es lo verführen. que estaba haciendo esta mujer. Aber das war das, was diese Frau tat. Ahora, todos los eruditos ven que no, que esta mujer es un símbolo o un tipo
Und die meisten Bibelausleger, die sehen diese Frau als ein Symbol, einen Typus. Quizás no se llamaba Jezabel, Und wahrscheinlich hieß sie selbst nicht Isabel. pero es usada como un tipo de un espíritu o un modo de actuar Sondern sie wird halt angesehen als so eine Art Geist, eine Art und Weise zu handeln. de la reina Jezabel que vemos en el Antiguo Testamento, Und zwar im Vergleich zu der Königin Isabel, von der wir im Alten Testament lesen können. la mujer de Acab. Äh, Acab, el rey Acab. Und das war die Frau von dem König Agab, Porque actúa de la misma manera. weil sie genauso gehandelt hat. ¿No? Y todo eso lo podemos ver en el Antiguo Testamento, Das- en Primera de Reyes, a partir del versículo 16 creo en adelante. Also das capítulo alles kann man in 16. 1. Könige Kapitel 16 lesen. Pero vemos que fue, Acab cogió a una mujer que no era hebrea, Also Agab hat sich eine Frau genommen, die nicht Hebräerin war. era la hija del rey de Sidón, Und zwar war das die Tochter des Königs aus Sidon. y ella indujo a Acán Und sie hat diesen Agab verführt, a que estableciera en Israel el culto al Baal, al dios Baal, dass man in Israel den Gott Baal Gottesdienste feiern sollte. y así alejó al pueblo de la verdadera adoración. Und so kam es dazu, dass das Volk von der wahrhaftigen Erbettung getrennt wurde Enseñándole a pecar. und lehrte sie zu sündigen. Era una mujer que era manipulativa, Und es war eine Frau, die sehr manipulativ war. ¿no? Y logró que casi destruir, quería destruir al pueblo de Israel. Und sie erreichte es fast, das Volk Israel so zu zerstören. Y aquel que no conoce la historia, por favor, leerla. Wenn ihr die Geschichte nicht kennt, lest sie euch bitte durch. Pero vemos cómo era una mujer que a través de ella casi el pueblo se fue de adorar a Dios. Also aufgrund dieser einen Frau wurde ein ganzes Volk verführt, Götzendienst zu treiben. ¿No? Y ahora vemos aquí en esta iglesia Und in dieser Gemeinde sehen wir nun el mismo modo de actuar. die gleiche Art und Weise zu handeln. Alguien que enseña y seduce Und jemand, der etwas lehrt und dabei verführt, a que el pueblo, el cristiano, se aleje de la verdadera adoración, und zwar, dass der Christ sich von der wahrhaftigen Anbetung entfernt cometa actos impuros que Dios había prohibido. und Unzucht treibt, Dinge tut, die Gott nicht ¿No? gefällt. Y vemos como Dios reprende eso de tal manera. Und das ermahnt Gott. Pero lo curioso es que Dios ya le había avisado, leemos en el versículo 21, Und interessant ist, dass Gott sie ja vorher schon gewarnt hatte. dice, yo le he dado tiempo para que se arrepienta, pero no quiere arrepentirse de su fornicación. Denn er sagt ja in Vers 21, und ich gab ihr Zeit, Buße zu tun und von ihrer Unzucht, und sie hat nicht Buße getan. Dios avisa siempre. Also Gott gibt vorher Bescheid. Y esta mujer no quiso reaccionar Aber diese Frau wollte nicht hören und nicht handeln y siguió enseñando lo incorrecto. und lehrte falsche Dinge weiter. Ahora, lo curioso también de estas cartas que hemos leído hasta ahora Und was auch interessant ist von all diesen Briefen, die wir bisher gelesen es haben, el modo de actuar de Satanás. ist die Art und Weise, wie der Satan selbst handelt. ¿No? Leímos que en el Mirna, la Denn iglesia de Wir Esmirna, haben ja gelesen in der Gemeinde von Smyrna, que Satanás operaba desde la sinagoga, dass der Satan von der Synagoge selbst gehandelt ¿no? hat. Llamada la sinagoga de Satanás. Also deswegen wurde sie auch die Synagoge des Satans genannt. En Pérgamo leímos que reinaba desde el trono que está en el templo de Zeus. Und im Pergamo konnten wir auch lesen, dass er von dem Tempel also von dem Thron des Tempels des Zeus gehandelt hat. Pero aquí en esta iglesia en Tiatira Und jetzt hier in dieser Gemeinde in Thyatira ya había establecido su centro dentro de la iglesia. hat er sogar sein Zentrum des Handelns in der Gemeinde verlagert. Porque la iglesia se lo permitió. Weil die Gemeinde selbst es ihnen ja erlaubt hat. El carácter de Jezabel, Also der Charakter Isabels, aquí indicado, der hier jetzt benannt wird, indica que una persona con autoridad bedeutet, dass es eine Person mit Autorität y ist. una persona también que era culta Und eine Person, die aber letztendlich okkult war. y que no se dejaba influenciar, Und die man nicht beeinflussen sino ella konnte. influenciaba a los demás. Sondern sie selbst hat alle anderen beeinflusst. ¿No? Y así era esta Jezabel Und so war diese Frau Isabel, que no quería escuchar el aviso de Dios. die nicht hören wollte auf die Warnungen Gottes.
Ahora, por eso el Señor le dice, por tanto, en el versículo 22, por tanto, yo la arrojo en cama y en gran tribulación a los que adulteran con ella, si no se arrepiente de las obras de ella. Und deswegen sagt er in Vers 22, siehe, ich werfe sie auf ein Krankenbett und die, welche mit ihr Ehe brechen, in große Drangsal, wenn sie nicht Buße tut über ihre Werke. Y en el versículo 23, a sus hijos heriré de muerte y a toda la iglesia sabrá que yo soy el que escudriña la mente y el corazón, os haré a cada uno según vuestra enseñanza. Und ihre Kinder will ich mit dem Tod schlagen, und alle Gemeinden werden erkennen, dass ich es bin, der Nieren und Herzen erforscht, und ich werde jeden einzelnen von euch geben nach seinen Werken. ¿No? Hermano, entonces vemos que es peligroso Also es ist sehr gefährlich, cuando se tolera o se permite ciertas cosas. wenn man bestimmte Dinge in der Gemeinde erlaubt. Ahora, en la iglesia anterior de Also- Pérgamo vimos In der vorigen Gemeinde Pergamo haben wir gesehen, que el Señor reclama por la enseñanza de Balaam. dass der Herr ja ermahnt wegen der Lehre des Biliams, Era también un profeta. der ja auch ein Prophet war. Pero él solamente, digamos, tuvo la capacidad de, a través de consejos Aber er hatte, ich sag mal, nur die Fähigkeit, dass er durch que Ratschläge le dio al rey, dem König gegeben hat, de conseguir que el pueblo se alejase de lo que Dios quería y pecara. Also und damit erreichte, dass das Volk sich von Gott trennte und sündigte. Como él no pudo maldecir al pueblo, Weil er ja selbst das Volk nicht verfluchen konnte, le dijo al rey cómo tenía que su pueblo actuar para que el pueblo de Israel pecara. gab er halt den König Ratschläge, was er tun musste, damit das Volk sündigt. Entonces influenció a través de consejos. Also er hat Einfluss gehabt durch Ratschläge. Pero el carácter de Jezabel, Aber dieser Charakter Isabels, que es una persona con autoridad que se le ha dado eine Person mit Autorität y que ella se ha acogido, und die sich auch vieles einfach so nimmt, el carácter de la reina, also dieser Charakter der Königin, es una persona que manda, ist eine Person, die wirklich que Befehle gibt, exige, die auch wirklich drängt, que no basta solamente que aconseja, die nicht einfach irgendwelche Ratschläge gibt, sino que ordena. sondern die wirklich Befehle Y ausspricht. eso es lo que pasa en esta iglesia. Und das ist auch das, was in dieser Gemeinde hier Y passiert. eso es una de las características de la iglesia de los últimos tiempos, Ja, und das ist leider auch eine Eigenschaft der Gemeinde der Endzeit. cuando se permiten ciertas enseñanzas que pueden alejar uno de la verdad. Und zwar, wenn man halt Lehren zulässt in den Gemeinden, die uns von der Wahrheit trennen kann. ¿No? Entonces, esta iglesia, como he dicho antes, es exactamente lo contrario de Efeso. Und deswegen ist diese Gemeinde eigentlich genau das Gegenteil wie die Gemeinde in Epheser. Efeso era una iglesia que tenía mucho celo en la doctrina, Eine Gemeinde, also die Epheser-Gemeinde hatte sehr gute Lehre gehabt, pero poco amor. aber wenig Liebe. En esta iglesia había mucho amor, Und in dieser Gemeinde gibt es ganz viel Liebe, pero poco celo por la doctrina, aber ganz wenig gute por Lehre. la verdad. Also keine Eifersucht zur Liebe hin. ¿No? Porque vemos aquí que dice que enseña a seducir a mi siervo Denn hier steht ja, sie lehrte ihre Diener zu verführen. a cometer las obras de la carne. Zu verführen, Unzucht zu treiben. Y un profeta de Dios Und ein Prophet Gottes nunca va a hacer o a insinuar el pecado wird niemals Sünde lehren y mucho menos ordenarlo. und noch viel weniger zu sündigen, also befehlen zu sündigen. ¿No? Pero en la iglesia de los últimos tiempos Aber in den Gemeinden der Endzeit vemos la característica que está aquí. sehen wir hier so eine Eigenschaft. Porque ¿qué significa cometer las obras de la carne? Denn was bedeutet es hier, die Taten des Fleisches zu tun? ¿No? Es manipular a las personas Also Menschen zu manipulieren, para que los deseos humanos damit menschliche Begierden estén por encima que los deseos de Dios. über die Wünsche Gottes stehen. Lo que significa Was letztendlich es bedeutet, que el hombre, dass der Mensch, el humanismo, also der Mensch selbst, el centro en la enseñanza. das Zentrum der Lehre selbst ist. Y si lo comparamos con hoy, Und wenn wir das mit heute vergleichen, vemos que hay muchas enseñanzas dann sehen wir, dass es sehr viel Lehre gibt, donde el hombre es el wo centro, der Mensch selbst das Zentrum ist. donde el hombre está para que cumplir sus sueños, sus deseos, Damit der Mensch seine Wünsche verwirklichen para kann. conseguir
todo lo que se desea damit er alles das erreichen kann, was er sich doch wünscht. y no tanto para cumplir los sueños y los deseos de Dios. Aber weniger, um die Wünsche oder Träume Gottes zu erfüllen. Y en esa enseñanza está Dios como, digamos, como ahí Und in dieser Philosophie, in dieser Lehre ist Gott zwar da, para cumplir los deseos y los sueños de las personas. aber nur damit sich genau diese Wünsche der Menschen erfüllen. Y esto es el espíritu de Jezabel. Und das ist eigentlich genau dieser Geist der Isabel. No se habla de, como aquí, de inmoralidad sexual o sacrificio a los ídolos, Also hier ist es natürlich anders, so Unzucht und Götzenopfer. pero ahí está hablando del deseo de la persona. Aber grundsätzlich geht es doch hier um die Begierde des Menschen. La persona era libre de hacer Der esas Mensch war cosas, frei, das alles zu tun. porque era lo que le gustaba. Weil das ist ja das, was er tun Y hoy wollte. exactamente lo mismo. Und das ist doch genau das Gleiche. La persona quiere conseguir sus deseos, Der Mensch möchte seine Wünsche erfüllen, sus sueños, seine Träume. y Dios está ahí para que, como es mi padre, Und Gott ist da, aber er ist ja unser Vater. me lo tiene que dar. Und weil er mein Vater ist, muss er es mir auch geben. Y hermano, y esa es una de las características de la iglesia de los últimos Und tiempos, das ist wirklich eine Eigenschaft der Gemeinde der Endzeit. porque no se trata de nosotros. Denn es geht dann gar nicht mehr um uns. La iglesia no existe para que Dios nos cumpla nuestros sueños. Die Gemeinde existiert nicht, damit Gott uns unsere Wünsche La erfüllt, iglesia existe para exaltar y adorar al Dios de Dios y Señor sondern de die señores. Gemeinde ist da, um Gott anzubeten. Nosotros estamos para servirle a Él, Wir sind da, um ihm zu dienen. no para que Él nos sirva a nosotros cumpliendo nuestros Nicht, sueños. damit er uns dient, indem er unsere Wünsche erfüllt. Y ahí es donde tenemos que tener mucho cuidado, Da müssen wir sehr, sehr viel Acht geben. porque vemos cómo el Señor reacciona de esa manera tan dura Denn Gott reagiert hier recht hart. que habrá un castigo Denn er wird y bestrafen. todos aquellos que perseveran Und alle die, die ausharren. serán castigados con aquel que lo ha dirigido a pecar. Und es immer weiter treiben, wird genauso bestraft wie die, die verführt hat. Así que hermanos, tengamos cuidado. Und so sage ich, dass wir Acht geben müssen. No se puede jugar con las cosas de Dios. Wir können mit den Sachen Gottes nicht spielen. Dios es un Dios santo. Gott ist ein heiliger Gott. Y estamos viendo como en toda la iglesia habría su problemilla Und ja, wir sehen, jede Gemeinde hatte so ihre Problemchen gehabt. y cómo el Señor corrige. Aber Gott ist da, spricht hinein und korrigiert. Y hermanos, para nosotros también lo mismo. Und für uns gilt genau das Gleiche. No hay ninguna iglesia que es perfecta Es gibt keine Gemeinde, die perfekt y ist. no hay ninguna persona que es perfecta. Und leider gibt es auch keinen Menschen, der perfekt ist. Por eso estamos todos en el proceso Und des- de alcanzar la meta. Und deswegen sind wir alle in diesem Prozess, die Ziele Gottes zu erreichen. Pero tengamos cuidado con escuchar doctrinas raras Aber wir müssen wirklich Acht geben, uns irgendwelche komischen Lehren que anzuhören, prometen cosas que satisfazca tu ego, die einfach Dinge versprechen, die deinen Egoismus befriedigen. porque eso no es lo que enseña la palabra de Weil das Dios, ist nicht das, was das Wort Gottes lehrt. ¿no? Pero vemos que Dios es un Dios que da oportunidades, Aber Gott ist ein Gott, der Möglichkeiten se schenkt. lo dio a esta profetisa, Er hat es auch ihr gegeben, pero ella no quiso oír. aber sie wollte nicht hören. Así nosotros no hagamos lo mismo si Dios está hablando a alguno de nosotros, Lasst uns das anders machen. Wenn Gott zu uns spricht, no pongamos oídos duros, dann sollten wir hinhören. porque el Señor es un Dios perdonador. Denn Gott vergibt uns. Amén. Sí, Señor, te damos la gracia en esta mañana una vez Vater, más. wir danken dir einmal mehr an diesem Morgen. Gracias, Señor, que tú eres soberano. Danke, dass du souverän bist Gracias, Señor, que tú tienes el control de todas las und cosas. dass du die Kontrolle über alle Dinge hast. Gracias, Señor, por tu palabra. Und danke für dein Wort. Yo te pido, Señor, por cada uno de nosotros, Und ich bitte dich für jeden Einzelnen von que uns, podamos, Señor, recapacitar, dass wir nachdenken, que no nos alejemos de tu verdad, dass wir uns nicht von deiner Wahrheit trennen, Señor, porque nosotros queremos exaltar tu nombre, denn wir wollen deinen Namen erheben. queremos adorarte. Wir wollen dich anbeten. Por eso tú has llamado a tu pueblo. Und deswegen hast du ja auch dein Volk berufen. Gracias, Señor, que nosotros te conocemos. Und danke, dass wir dich kennen. Gracias, Señor, por todo lo que estás haciendo en nuestras Und vidas. danke für all das, was du in unserem Leben Y yo te tust. pido, Señor, por cada uno de mis hermanos, Und ich bitte dich für jeden meiner Geschwister, que tú nos sigas hablando, dass du weiterhin zu uns que tú nos sprichst, sigas dirigiendo, dass du weiterhin uns Señor, führst, para que nos mantengamos firmes. dass wir standhaft bleiben. No importa lo que venga, Ganz
egal, was kommen no mag. importa quién venga. Ganz egal, wer kommen mag. Señor, nosotros nos queremos mantener fieles a tu palabra. Wir wollen deinem Wort treu bleiben. Por eso, gracias, Señor. Und deswegen danken wir Recibe dir toda gloria, recibe toda und honra geben dir allen Ruhm und alle en Ehre. el nombre de Dios Jesucristo. In deinem Namen, Jesus. Amén.